Ngapain lo? Begini. Masa Allah, es gede men itu. Kalau kecil mah nggak kenyang. Beli es di mana gede bener ini? Teh jus apa-apa? Iya. Teh jus. Merah anu perintah ini mah. Gede banget itu. Buset deh. Dan anak tiap hari sih begini. Iya, emang kemarin begini. Kalau kolak kagak. Oh, orang Betawi memang begini ya. Iya. Sinian ini. Kemarin kan ngobrol sama si Sinah, anak gue yang perempuan. Ini sekarang sama sinian, lalaguan emang begini dia mah sehari-harian. Sampai capek rasanya emang Betawi, emang kita nggak emang urun ngeliat babanya kali ya. Babanya kan orang istilahnya membudayakan banget ngomong-ngomong Betawi apa cablak apa apa, jadi anak begini. Emang ngomong cablak mah nggak tapi cablak begini kelakuannya. Itu beli berapa duit segitu? 15.000. 15. Emang kenyang nanti kalau segitu? Kenyang. Buset deh. Iya. Oh, ini tadi kolak. Kolak. Belajar apa kolak? Belajar kentut. Hah? Belajar Apa? kentut. Kolak belajar kentut. Kentut bagaimana sih? Kan di jalan Maksudnya jalan ya. ada sapi Sapi, dua. Sapi, belajar kentut. Sapi dua terus. Terus yang satu jalan, terus yang satu berak. Terus jadinya kentut. Kentut. Apa katanya sih ya, gue bingung maksudnya. Saat nih, Bapak ulangin lagi. Diajarin kolak belajar kentut. Sapi jalan. Iya. Terus ada dua. Terus kentut. Jadi belajar bingung banget sih ya. Dan apa yang dikata? Ini cincin mulu ini. Emang buat bela diri? Iya, ada ilmunya ini. Macan, singa, apa apa? Bebek. Ih, lo kada anu, ilmu bebek. Bebek mah gimana? Emang sangar bebek. Ilmu, maksudnya bebek, ilmu bebek. Iya. Ilmu bebek bisa berantem. Hah? Bisa. Soang kali bisa berantem. Lo ilmu bebek. Ini coba bapak lihat es tehnya. Buset. 15. Iya. Tadi penuh ini. Penuh. Tinggal segini. Ini buat sehari apa bentaran juga habis? Hah? Buang ya? Buang juga. Emang kembung perut. Tapi sayang nanti taruh di kulkas dah. Tadi semanaan segini tadi penuh. Mungkin. Buset, gila kali ini. Lagi gua kolam es bang kecil banget segini, sekarang segini. Emang zaman sekarang masih gede gini semua? Enggak, kan ada tukang.